Noj qab nyob zoo tsoom niam cov txiv, tsoom kwv tij phooj ywg, tsoom nkauj muam, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia txog ob peb tug txiaj ntsig ntawm tsob ntoo qab liab no rau peb ib tsoom cov uas tseem tsis tau paub, ho tau kawm tau paub tau mus siv rau yus cuab yim neej lawm yav tom ntej. Ho leej twg ho tau paub lawm ho pab coj mus qhia rau lwm leej lwm tus thiab. Thiab yog tias koj ho paub tias zoo, muaj zoo ntau yam thiab paub ntau tshaj qhov kuv paub no thiab pab ho sau comment rau hauv kuv daim clip video no kuv ho tau paub tau kawm ntxiv thiab. Xws li ob peb tug txiaj ntsig uas kuv yuav hais tom ntej no, nws muaj zoo li ntawm no xwb yom. Yam thib ib, yog zoo mob plaj hlauv na, tsis hais me nyuam yaus tus loj tus hluas tus laus, kev siv tsob ntoo qab liab no zoo kho plaj hlauv ntawd siv yooj yim li ntawm no xwb. Koj tsuas yog mus de cov nplooj coj los tsoo kom mos mos kom txaus qhwv qhov hlauv ntawd. Tsoo kom mos mos ces koj coj mus xwv rau qhov cub na yom, muab nplooj tsawb qhwv xwv rau qhov cub kom kub lug. Ces koj coj los lam me ntsis kom ib nyuag txias zog kom txhob kub heev, ces koj muab me ntsis cawv xyaw rau yom, tod muab tod tod xyaw rau ces koj mam li coj los npuab rau qhov ntawm koj lub plab hlauv ntawd xwb. Koj npuab li no xwb ib ob pob xwb yeej zoo li na, hais txog zoo plab hlauv no yom. Ho xws li yam thib ob yom, tus txiaj ntsig ntawm tsob ntoo qab liab no yog yuav pab rau cov poj niam uas nyob nruab hlis tshiab, tom qab nws los so ntawd ua rau nws qhov chaw mos tej zaum yuav mob, ces tus tshuaj no yuav pab tau nws kawg nkaus li thiab na. Kev siv ntawm nws koj tsuas yog mus de peb plaub daim nplooj ntoo qab liab ntawd coj los sub hluav taws kom kub lug, es muab rau tus nyob nruab hlis ntawd zaum yom, zaum li ob peb zaug xwb, tus poj niam qhov chaw mos qhov mob mob ntawd yeej zoo thiab rov qab nqaws zoo li qub li ntag na. Zoo phais nais li peb hnub mus rau xya hnub ntawd ces yeej zoo li qub na. Ho hais txog ntawm txiaj ntsig tus thib peb ntawm no, yog zoo rau cov neeg uas lub plawv dhia tsis xis yees lawm yom. Cov plawv nws dhia tsis xis yees ntawd yeej vim yog cov ntshav nws tej zaum nws nyeem dhau lawm, ua rau tej thaum yus lub plawv dhia ceev phim pov tib lawm los yog tej zaum yus lub plawv dhia qeeb zog lawm, yus cov roj ntsha ntawd nws nyeem lawm. Ces cov ntoo qab liab no kuj zoo kawg nkaus li thiab na. Kev siv ntawm tsob ntoo qab liab no hais txog kho roj ntsha no, koj mus txiav cov kav yom, cov kav txiav kom ntev li paj mas ib dos ntawd koj coj mus ziab kom qhuav, los yog koj yuav siv cov cag los kuj tau, siv cag los yog siv kav los tau. Koj coj mus ziab kom qhuav ces koj coj los rhaub haus xwb na. Koj coj rhaub haus phais nais li ob peb hnub xwb, qhov zoo thiab tsis zoo koj yeej paub li na yom. Ces tom qab koj rhaub haus tas ntawd, yuav ua rau koj lub plawv los yog cov roj ntsha rov qab ntshiab ntshiab thiab ua hauj lwm zoo tuaj na, thiab koj lub plawv yeej rov qab dhia pov tib tuaj na. Qhov no yog ib tug txiaj ntsig zoo tshaj plaws li thiab na yom. Yog li no yog peb tug txiaj ntsig uas kuv qhia, noj caj peb tug txiaj ntsig uas kuv tau qhia ntawm no lawm. Yog tias tseem muaj ntau tshaj no yog leej twg ho tau hnov tau mloog lawm ho tshuav tus twg thiab ho pab qhia ntxiv thiab na, thiab leej twg ho tau saib tau pom lawm ho nco ntsoov coj mus qhia rau lwm leej lwm tus tau paub tau kawm lawm yav tom ntej, kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo yom. Tom qab no foom koob hmoov kom txhua leej txhua tus txhob ntsib teeb meem, txhob muaj kab mob kev nkeeg dab tsi, kom txhua leej txhua tus noj qab haus huv yom, txhob laib siv tshuaj pov tsa pov yam na. Nco ntsoov coj mus qhia rau yus tej kwv tij neej tsa yom, thiab pab kom like kom share rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau na.